Therie nu Kepenuopfü thezieya, puo nko peteko khrie di, teisozha kesa puo, bavüdo kenei puo pie uko tsükeshü la, Kepenuopfü la nu nko kehoupuorei vi shürho, siro u mhatho rei chü, u nei di vor, thie teiso bavüdo ha tsoliekecü pelewe. Kehoupuorei u thuo u chü ba nu ba shierei Kepenuopfü rüsuotuo di, dojü pfü keba pete, Jisu Khrista nko kelakelieu za se di kenei salam pie nieko peteko kelukeshü chüshüya. Tsiedo rei Kemesa Ruopfü bu nu nko kehoupuorei khruohishü, nko rüchülashü di, kerüsuo mhatho chü kevo geinu, Kepenuopfü medo rei si kesa lalie, Kepenuopfü zhapu, Kepenuopfü za bu zapuzayie chükelie chülie thenyü kecha chülietuo we. Kekhrie kemesa hieko Kepenuopfü, n thezieya mu n peziekecü n ki puya we. No hieko khrie di, teisozha kesa puo, bavüdo u neikecü puo pie hieko tsükeshü la, kethezie pie n tsüya. N rübei rheiketuo Kepenuopfü zo, no Jisu Khrista geinu, no kelakelie khapie hieko tsükeshü la, n thezieya we, no hieko khriekecü zha thor zo, sü thor zo. N ketseikevi no hieko ngukemezhieko la n pezie we. Hieko bu no Jisu Khrista kepelemia chülie, nuonuo di kielie, hieko bu süla hieko nei di lhouzhükezha la n pezie. Teiso kesa puo ngulie, n kepelemiako bavüdo ha se di, u chü ba nu hieko keze di n rüsuo zhie we. Ruopfü hieko donu bakecü la n thezieya. Kemesa Ruopfü bu nu, bavüdo hau nu shierei hieko kehoupuorei rüchü kesa lashücie. N nuonuoko, n liethomiako, puorhi kekreikrei di n zhapu chüshütuo. Ngumezhie di, n medo kemhie nunu, theja kesa pie zhapu chükeshüko mhoshüshü. Sidi süko bu, tsiedo rei hieko kehoupuorei khruohipie, hieko bu n medo si kesa lakelie tei puo chücie. Hieko se morokesuo nu n Ruopfü bu hieko rüchüshücie. Tsiedo rei no n kekuo kesa pie hieko kehoupuorei tsü lashücie. N medo hieko bu si di sünu se lhouliekevi, no n kekhro pie hieko peteko tsüshücie. Hieko bu nu kerüsuo mhatho chükecü geinu, Niepuu, n si pevikuokelie, n la hieko neikuokelie tei puorei chü thenyü, no kenei kesa pie hieko kehoupuorei tsü la phreshücie. Sidi hieko puotei haikecü puo ze kesezhü shierei, n geinu hieko bu hieko nei di n la n lhou zozhükeliemia chülie. Puotei ngulieyakezhako se di n zhapu chü mu, n la lhou, dietho, miatho, mesa di n zhapu chü zozhükelie no kekhro pie hieko peteko tsücie. Keze di kerüsuo mhatho chü votuo, peteko pie n peleya. Tsiedo rei n zhapu bu balie mu, n zayie bu bakelie chüliecie di, Jisu hieko kelakelie za nu cha we. Amen. Kekhrie kehoumiako, nieko huomia, nie nuonuo se depie, Kepenuopfü tsünyükecü huonyi liro, liethomiako bu, nie nuonuo la chashünyükecü sikecü huonyi liro, nie nuonuo zapie, hieko pastorko kehoupuorei tsüshülie vi, sikecü huonyi liro, kehoue nie nuonuo se dekecü mhatho chüketuo la morokesuoko kese volietuo sikecü la, sikecü huonyi liro nieko bu theza khashüliecie kecü pie se u kehoumiako pesishüya ho. Nieko pezie. Nko tsiedo, tsali khu 203, Niepuu Jisu ki kezha puorei jü. Tsali hau kelipie nko kediko mho kediu, Niepuu Jisu Khrista tshe mu rüsuo lalietuo. Uko tsie keze tsali khu 232, A Jisu dze si sanyü hau keli lalietuo. Tsalieko 91, ko kejokejüu khrükhro bakelie. Nie kerükrietho khrükhro lhou kezhako, kekuotho khrü rüzhüpfü kezhako, Jihova ki, puo a keyau mu a dahou, a puo peleyakezha a Kepenuopfü zo ituo. Puoe ratho tsiphrie mu sitaliekevi thepe nunu n kelasotuo. Puoe puo sü kapie n yalietuo, mu noe puo sü khro nu rüzhülietuo. Puo kemiatho sü n zhü mu n keya zo. No theva gei kemeriekecü preilie lho, morei khinhie gei proyakezha thetsie sirei, kezei nu tuoyakezha thepeu, morei khinhie lo mha pekayakezha thesau rei, thenie n tsitsa tetsuta, mu nie 10 n zatsa tetsuta rei, süu n penuo vor lho. No we n mhie se mehokecü zotuo, di kerüzhüko gei sieza khakeshü ngutuo. Kekreilamonyü no Jihova pie n keyau chüliete, kerükriethou pie n keba chü chükelie la. Mha kesuo n gei vorlie lho, morei kepeka rei n pfheki penuo vor lho. Puoe puo dielieko bu n cha peteko nu n va philie nu shütuo, ukoe uko dzie nunu n pielietuo, sitse ketsie geinu n bu n phi kesewa molietuo. No losau mu tinhüu kedetuo, no losa nuonuo mu tinhü n phikhro nu kedetuo. A khrieyakezhamia a sümia kelashütuo, a uko yalietuo, uko a za siyacü la. Uko a kietuo mu a uko pfhekhoshütuo, uko kemezhiekelie ki a uko ze tuotuo. A uko kelashütuo mu uko rhushütuo, a rheikecha se uko kelho chüshütuo, mu a kelakelie pie uko pekieshütuo. Chülieko 91. Puotei kevi puo ma kere puo ngulakelie la, A bu kethodie phrüliekevi puotei ngukelie la Jihova tshe bawe. A diekepu lesson medzi di phrüshütuo, Mathi thuthe 6, khusokhu 25 nu 34 ketso phrüshütuo. Puo tsü gei dieu liro, thenu kemezhie hie. Süla a nieko ki puya, nie kelhou hau la kecü kekrie dze morei, nie mo la pfhemenei se ketuoko le nie nou kemezhie hie. Nie kelhou nie ca ki zhakuo, tsiu nieko mo pfhemenei ki zhakuo mo me? Teirako rüli leshücie, süko cie se tsu vaya mo, re reiya mo, morei chü nu kengu reiya mo. Derei teigei nieko Puou süko va tho rei chüya ze. Nie süko ki zhakuo mo me? Siro nieko supuonie puo nou kemezhie di, süla puo kelhouzha thupuo chie rei chü pechalie vi ga? Nieko kiüdi pfhemenei la nie nou kemezhieya ga? Lie nu terhuo bipuko rüli le phicie, süko mhachü mhalie morei terhei terhie rei chüya mo. Sirei a pushütuo, Solomon puo rütso nyi vi phi zorei süko mhie kerütso mo. Derei lie nu nha the lhou ba rei sodu chüpie miphou nu shüwaketuoko, Ukepenuopfü süko rütsotho rei chüya liro, hare, nie kepele ketsako, puo süko ki rei nie rütso chükuoshü motuo me? Süla nieko we kedipuo tsü mu krie, morei kedipuo dzie menei tuo shikecü le nie nou kemezhie hie. Judamia kemoko mha hako pete pfhü baya, derei nie mha süko pete ngulie mo. Sirei nieko Ukepenuopfü kedi mu puo kemiatho pfhü perielie. Siliro mha süko pie nieko tsüsashütuo. Süla sodu dze le nie nou kemezhie hie, kekreilamonyü sodu tho sodu rüli medolietuo. Teisonhie puotho puo mezhie ba phre. Niepuu bu japie puo die phrükeshüko gei shülie thenyü. Jisu Khrista za nu kenei se kehoumia peteko kelushüya. Mathi thukeshü Dieliekeviu nu Jisu Galil nu dieliekevi pie zhapu chükecü mia petha mu mia chü keshürhokecü dzeko thu. Süsie Ukepenuopfü kedi dze pie mia pethakecü dze rei thushü. Mathi thuthe 6 khuso 25 nu vo 34 nu Jisue teigei kedi pfhü perielie sikecü se mia petha. Nko keze di Jisu kepetha die mhaca kropuo kepulietuo. Khuso 25 nu Jisue kelhoue kecüca ki zhakuo sishü. Süla a nie ki puya, nie kelhou hau la kecü kekrie dze morei nie mo la pfhemenei seketuo le nie nou kemezhie hie. Nie kelhou nie ca ki zhakuo, tsiu nie mo pfhemenei ki zhakuo mo me? Jisu mia petha di sie, kelhou hau la kecü kekrie morei themo la pfhemenei le thenu kemezhie hie si. Jisu hau pukeshü ki, kechachie la baketuo we khunhie puo jütaketuoko ki meyiekuo kecü thashü. Mu sü puoca, kijüu rüliko ki rei kepele kelhou la thenu nyüshü morokesuo pu. Nko tsie lhou keba teiu leshü liro, puotei pete nu kijüu rüli le thenu nyükecü tei puo nu ba. Thepeu la nu u kerei phi phre, sisierei zhorüli kesa se di u mhathoko chü, süsie thepe dzeko ketso mu rünyü. Tsie thepe teiu ze hamhie di takehokecü mhie ba. Uwe mha hako la thenu nyü morosuo, we kijü nu lhou keba teiki kijüu rüliko le di, uthuo u tahitarho lieketuo meyie se zo. Sizo shierei hako we khunhie puo jütaketuo vie phre zo. Kechükenyü thesa morei thepetheroko kechachie baketuo vie mo, puotei haikecü nu n kepele bu kirapuo ba ga? Jisu mia petha di, kelhou kecüca ki zhakuo idi pukeshü nko la thie puoca hakemhie kecü puo nu rei lelie vi nhie. Kijüu nu kelhou teiki we ketsopfü siro kemezhiekecü ze kese phi sa mecie zo, mhasüko la we thenu kemezhiecü mezhü zo we. Kijü nu kelhou la thenu meca thor bata liro, mhasüko ki rei meyieko kecüu la thenu nyü motalie vi, mu sü kedipuo ga? Kechachie la kese pie baketa Ukepenuopfü kedi bau. Thepetei hau nu zhorüli kesako sedeshüte, u tie keze u dzie metikecü süsie themia donu feet 6 kepecie morokesuo, hako chülie liro coronavirus-u prevent chülietuo isi ba. Nko rei hako chülie keba la rei thie ketso vi shürho ba nhie. Derei thepe hau prevent chükelieu ki rei Ukepenuopfü kediu nu lhouketuo we meyieko süla, avu thie teigei kedi kelhou la avu dojülietuo khe. U kepele pie Ukepenuopfü gei balie mu puo geinu khrükhre batuo khe. Kijü nu kelhou ki teisonhie we se morokesuoko sü kecükekrie pfhemenei mu u keya, süsie rei u mhatho mhachü keperokecü, u shürho kishükinyi mha hako pete la we thenunyü baya derei u rüli hako la Jisu hakemhie di pu. Teirako mu nhacü nharako rüli Ukepenuopfü leya, puo nieko rüli rükra motuo me? Jisue teigei keba nko Puo u rüli si phre ba sishü, khuso 26 mu 30 haki, Ukepenuopfü puo thuo chükeshü teirako mu nhacü nharako rüli leya liro puo nieko rüli rükratuo si. Teirako rüli leshücie, süko tsie se tsuya mo, re reiya mo, morei chü nu kengu reiya mo, derei teigei nieko Puo süko vatho rei chüya ze, nie süko ki zhakuo mo me? Ukepenuopfü chükeshü mhathoko, teirako mu nhako rei rüli leya, mu puo nko rüli rükra motuo me isikeshü ki, Jisue Ukepenuopfü mhodzü nu themia thau chü kerükrieshü. Puotei cha ba moluo, lieciemia u lha re kenguliete. Liecieu tsie se tsu vaya sidi sü puo si vülie ro relie di chü nu kengu pie baya. Derei teirako lieciemia mhie di tsie se tsu vaya mo, morei chü nu kecüca kenguya mo, derei teigei keba nko Puo süko vatho rei kese chüya. Terhuo bie buko rütso rei chüshü. Siliro nko kedipuo le u nou kemezhieya ga? Jisue kijü nu kelhou rüli le thenu kemezhieyakezhako se nie kepele ketsako sishü. Jisu die hako leshü liro, Ukepenuopfü ngukemezhietho kechachie kemezhie kechü nunu u kelakeshü pushüwe. Nko bu kechachie kemezhie phiketuo mizie nunu u kelashü, kesia nunu kerhei ngulieketuo la cha khrüshüwe. Tei mu kijü chükeshü ki mha pete vitsi, derei themia nie puo die ze chü moketa la kephouma bu kijü nu vorta. Kephouma themia nu ler di, Ukepenuopfü mu themia chükho kekreishü, themia puothuo puo kelalie kenjü zo süla, Ukepenuopfü ngukemezhie nunu themia kelaliete. Puo nuopfüliu Jisu bu krus geinu puo zie pekrupie themia kephouma khrükemesashü. Thie Jisu zie geinu teigei kedi nu leliekevi chau khrüpie nko tsüshü. Satan-e kijü vieko se donieu chü di u kedo ba, mu nko kijü rüli le di sünu u nou khapie bata liro, Kepenuopfü ngukemezhie ze kepetsetaya. Kijüu nu kelhou la mhapfü kengu ba di, Ukepenuopfü kedi cha u la kesekeshüu chü pecüwalie vi. Thie kijü nu kelhou la mharhü mu mhachü kevo nu, teigei kediba nu kelhou la rei n rhei chü di Ukepenuopfü mesa mu dojü balie morosuo. Puo rübei n kelalie kevi zo. We kepele nu dietho mu miatho ba liro, puo kepele, puo peleyakezha kerhei Kepenuopfü u zhakhra pie u tsütuo. Puo kepetha die nu Jisue kepele zhakhra dze rei pushü, kelhou hau la kecükekrie dze morei nie mo la pfhemenei seketuo le nie nou kemezhie hie, dieca hau va kenie pushü khuso 25 mu 31 nu. Puo die hako nu Jisue thenu thukepelo die hakemhie di puwe. Khuso 31 mu 32 ki, teigei keba nie Puou nie rüli si phre ba sishü. Süla niekowe kedipuo cü mu krie morei kedipuo dzie menei tuo shi kecü le nie nou kemezhie hie sishü. Süsie Jisu pusa di Juda kemoko mha hako kijüu kelhou rüliko pfhü baya sishü. Juda kemoko mha hako pete pfhü baya, derei teigei keba nie Puou si phre ba. Juda kemo hako supuo ga, mu kedipuo la Jisue hako pie thakie chü ba ga? Ukepenuopfü si kemomia se Juda kemoko idi kie. Süko Ukepenuopfü si kemo la terhuo mhirhi mu mhanyamhara gei u kepele baya. Mhanyamhara rüsuo chüyakezhakowe, u rhuoko u rüli siya mo, derei nko peleyakezha kerhei Kepenuopfü we u rüli si phre ba, süla Jisue, teigei keba nie Puou nie rüli si phre ba sishü. Tsiedo kinu Hindu nanyü medziyakezhako uko rhuopfü Durga pie vo dzü nu kelhoushü. Uko thuo chükelie gei nanyü mhatho mu rüsuo chü sidi zha 10 nhie sü pie vo dzü nu kelhou. Nanyü mhatho kekra chüpie uko rhuopfü tsü sishierei nanyü medziyakezhako la kemerü puorei khapie süko tsü mo. Hau kikemhie di nko ze kekrei ga? Nko la we pelekelieko mu puo die ze nu lhou keliemia la kemerü sü Ukepenuopfü ngukemezhie geinu ngukelie kechachie kerhei kelakelie we. Kelakelie kepelemia la mha kezhatho zo. Ukepenuopfü tekuo kepfhe keviu we mu puo puo tekuonuoko rüli si phre ba. We kepele se di dietho mu die ze nu lhou ba liro, Ukepenuopfü u zhakhra pie u tsütuo. Puo die khakeshüko chü zeyakezhamia gei theja vorya. Jisue Juda kemoko pie thakie chü di, kijü kelhou la thenu kemezhie bayakezhako ze kemezhüshü. Kekreilamonyü sükoe u kepele nu kemerü jü mu kijü rüliko le thenu nyü bayakezha la. Nko Khrista kepelemiako la we, kerhei Kepenuopfü puo peleya mu puo geinu u kemerü ba, we puo pele ba liro puo u zhakhra chüpie u tsütuo. Kikemhie di we Ukepenuopfü gei u kemerü ngulieya ga? Ukepenuopfü kedi pfhü perelie liro puo mha pete khapie u tsü sashütuo mu sünu u kemerü ba. Süla Jisue nko bu Ukepenuopfü kedi pfhü perelie sishü khuso 33 nu. Sirei nieko Ukepenuopfü kedi mu puo kemiatho pfhü perelie, siliro mha süko pete pie nie tsü sashütuo. Ukepenuopfü ki kezha puorei jü, süla Jisue Ukepenuopfü kedi mu puo kemiatho pfhü perelie sishü. Jisu puo die hau nu kelhou nu mhaca kemeyietho pie pethashü. Puoe Ukepenuopfü kedi ba dze pie mia petha. Ukepenuopfü kedi pfhü perelie, siliro mha süko pete pie nie tsü sashütuo si. Mha süko pukeba liro kijü nu kelhou ki we se morokesuo keshürho kecükekrie pfhemenei kishükinyi mha hako pete pu ba mu mha hako Ukepenuopfü pie u tsüshütuo si. Priority, u kelhou nu kedipuo pie kerieu chü ba shi, we sünu u nou rei kha pekrako shüya. We mhapuo chü u nou mese kebau nu prisa rei mu u tei u zha sünu kha pekra shüya. Kepelemia la we Niepuu bu u kelhou nu kerietho u priority-u chü morosuo. Ukepenuopfü kedi pfhü perelie sikeshü ki Jisue Kepenuopfü kekuo mu puo kezha thashü. Jisu teigei kedi ba dze pukeshü hau kepelemia bu teigei kedi nu kelhou zhorüli chülie morokesuo pethashü. Ukepenuopfü bu u kelhou nu kerieu chükelie we teigei kedi ba nu kelhou zhorüli medze. U kelhou nu Kepenuopfü bu kerieu chülie liro we se morokesuo keba mha kekrei pete pete Ukepenuopfü pie u tsüshütuo, kekreilamonyü puo u rüli si phre ba. Süla kijü rüliko le pie thenu kemezhie bata monyü Ukepenuopfü khre merükelie we meyieko, kekreilamonyü sodu kedipuo mezhie ze kese tuo shi we si mo derei süko pete rei Ukepenuopfü si phre ba. Süla sodu dze le nie nu kemezhie hie. Khuso 34 nu, teisonhie puothuo puo mezhie ba phre si. Süla sodu dze le nie nu kemezhie hie, kekreilamonyü sodu thuo sodu rüli medolietuo, teisonhie puothuo puo mezhie ba phre. Jisu thela nu sodu dze le nie nu kemezhie hie, kekreilamonyü teisonhie puothuo puo mezhie ba phre sishü. Puo die thela hau nu Jisue petha ker kecüko pete pu kengushü. Sodu dze lekecü kekrü mo derei sü n bu thenu kemezhie bataya liro Ukepenuopfü gei n kepele rei pie kethachü ba. U kelekemedoko bu u kelhou nu kere kezhatho puo chü balie vi. Uthuo u kele kekha mo di, hoki puo we u kele bu u kekha se bataya. U nou do nu le vi mo liro Kepenuopfü kekhrie mu kenei ze kepetsetatuo. Thenu kerü nune mu kenei u kelhou nu ba motaya. Jisu kepu kemhie teisonhie puothuo puo mezhie baya, sünu kenei nune kerüli pete sa kesa. Mha kehoupuo nu rei we Ukepenuopfü pele balie morosuo. Teisonhie Ukepenuopfü gei focus balie, kekreilamonyü puo mha pete nu u la keviu khapie u tsütuo. Thela nu, Jisu dieliekevi japu chü di teigei kediba nu leliekevi chathashü, thie rei puo kepethadieko nu nko rei saphrü ba. Kijü nu kelhou rüliko leshü liro, thenu kemezhie phitaya derei Jisu die rükrashütuo khe. Kelhou kecüca ki zhako süla teigei kediba nu kelhou la avu dojülietuo khe. Ukepenuopfü teirako mu nhachü nharako rüli rükraya liro puo avu rüli rükra zotuo. Kechachie kemezhie phiketuo avu bu therhielieketuo la, puo nuopfüliu Jisu krus geinu kephouma nunu u rhaliete, ngukemezhie la avu kelashüte. Teigei keba u Puou u rüli si phre ba mu puo nko kemerü kezhatho zo. We teigei kedi pfhü perelie liro mha kekrei pete nko Puou khashütuo. Kijü nu kelhou rüliko bu Niepuu gei u kepele dathewasuo, kekreilamonyü teisonhie puothuo puo mezhie ba phre mu Ukepenuopfü mharhü kevi pie puo peleyakezha pete tsütuo. Niepuu bu japie nieko pete tsücie. Amen. Thela nu nko keze tsali khu 14, A n kepele zo, hauha kecha tsali puo chü di nu pie uko thela nu tsaliu chülietuo. Tsiedo kerüsuo mhatho nu Kepenuopfü bu zayie chüliekecü, tsiu vor puo rüsuokelie pete rei theja kesa ngukelie pele di u nei bawe. Nko thela nu kechaca khakeshüko se chalie mu sidi kehou bu rülikelie chülietuo. Niepuu bu japie peteko tsüshükelie chülie thenyü.